ini bulatnya sudah siap, Om. Sekarang kita pasang. Oke, Om, seperti biasanya sambil nunggu serinditnya datang, saya akan coba mancing lagi. Wah, mantap, ikan kapar. Ikan kapar. Strike lagi, Om. Ikan kapar lagi. Mantap, Om. Strike. Ikan mihau. Sejenis ikan gabus. Oke, satu ekor, Om. Mantap. Satu ekor. Wah, mantap, Om. Merah lagi nih. Sekarang saya akan coba masang ringnya kembali untuk dirilis. Siapa tahu masih di jalur yang sama. Nah, ini ringnya sudah terpasang. Sekarang saya akan coba merilisnya kembali. Mantap. Satu ekor lagi, Om. Mantap.
Masih muda kayaknya nih, masih hijau, mantap. Sekarang saya akan masang ringnya lagi om, untuk merilis kembali. Nah ini ringnya sudah terpasang, sekarang akan saya liris kembali. Mantap. Waduh, kacau ini. Kirik-kirik ini om. Padahal masih ada ini burung serinditnya yang mau datang nih. Nah, kacau. Burung kirik-kirik. Oke om, perburuan hari ini saya udahi aja karena udah lumayan sore nih. Dan ini hasil mancing tadi om. Lumayan lah, ada yang besar satu.